Kukuczko. Jaka teraz chuduczka. Byk. Czekaj. Patrz. Joj. Jak to jest? Zobacz, za ciżmą poszła, ej. Och, Brawo. frajer. Widzę. Hej. Ale jakie są wielkie na tym display. I tamten poszedł do sprachowacowego. Misio, co ci ciatelka? Misio. No Misio, potórz. Chodź grać. No pójdziesz grać. Miszko, On to, ale jak to pisze? ale to co robisz? Hej? Misio, no chodź grać. No to dało, że tak kusiło. A on zaraz tu chwilę. Może nie kudziemy po trochę inaczej, do nóżki. Bo usta nie dałeś, popatrz. Bekina. Jak ci powie zanim ci widzi to? Ona nie wiedziała, maleczka. Czekaj. Jeszcze ona mi robi. Poczekaj, Beki. Poczekaj. A? Jedno? Ej, no fajnie. No teraz dobra, jedno musi zaszło. Misio. Chodź. Kto tam? Beka, co tu? Misio. Upadł, Beki. I on nie kucaj, przestań. Okay. Becky. Miszko. Beka, nie kucaj palce. Kuszę. O, tam graje. Niech do praczki poszło. Ja no sobie chcę. Nie chcę żadnej, on to sobie sam. On tak robi. Misio, chodź wam. Chodź wam, Misio. To jest taka roba. Miszko, chodź. Ahoj, Miszko. Ahoj. Dam się bada. Misio, po to. Co robi? Wylizujesz, nie? Jak to ma cukrone. Zatrzymaj na pół. Jaka nie. Bekina. Ja. Misio pere teraz Beki, on tam nie je. Ale ma brzuszko, będzie mać. Mhm. Tak jeszcze dam 300 dni, a będzie widno. Kuseczka? Co lubi kusek? Misio, no chodź wąku. Chodź wąku. No chodź. Chodź do końca. Chodź. Misio. Przekazam kubeku. Ja się... Co? O się nie, co ci jaj? Wiesz, jak masz szkletki, to prędzej.
Idzie z manią. Chycinko. Mamy całą rzekę, dźwigać. On